turasoma ijambo ry'Imana riri hano mu gitabo cy'Abaheburayo. Abaheburayo ni 13 no ku murongo wa 7. Amen. Abaheburayo ni 13 no ku murongo wa 7. Haravuga ngo mwibuke ababayoboraga kera bakababwiriza ijambo ry'Imana, muzirikane iherezo ry'ingeso zabo, mwigane kwizera kwabo. Yesu Kristo uko yarari ejo n'uyu munsi ni kwari. Amena. Amen. Nakeneye ko tuganira ijambo ry'Imana. Riravuga ngo mwibuke ababayoboraga kera. Mwibuke abashumba babayoboye kera mu bihugu byacu za Kongo. Mwibuke abashumba babayoboye mu bihugu by'u Rwanda. Amen. Mwibuke ababayoboye mu bihugu by'u Burundi. Amen. Mwibuke bene data batuyoboye muri Tanzania, inshuti umushumba wo muri Tanzania, Imana imuheze imigisha. Amen. Twataramanye n'abatanzaniya Kabera. Twataramanye n'abantu bavuye i Burundi Kabera. Twataramanye n'abantu bavuye Kinshasa Kabera. Twataramanye n'abantu bavuye muri za Amerika n'ibindi bihugu Kabera. Abo bose bene data batuyoboye abariho. N'abandi bose batubanjirije ngo tuzirikane iherezo ryabo, ngo tuzirikane amajambo batwigishije, dukomeze amajambo batubwiye. Amen. Ayo ni amajambo batubwiye batwigishije bene data bari imbere. Dufite abamama bavuga iby'Imana yavuze. Dufite abapapa bavuga iby'Imana yavuze, abashumba bari ahangaha. Barevera Gatako n'abarimu bacu. Umushumba wanje Pasiteri Revera Merenia n'abarimu bacu. N'abandi. Abantu twavugiye ku Monyi habaga basaza, narahageraga habaga data wacu yabaga witwa Murima, nageraga ku Monyi nkahatinda cyane. Hari abakecuru twataramanaga bari mu buntu bw'Imana. Ariko ngiye kubabwira iby'Imana yavuze bene data. Amen. Ndeka nshimira abantu bo muri Kenya ndabakiriye. Muri Kenya ndihaba Mitonde. Muri Kenya ndihaba Sepake. Muri Kenya ndihaba Kadese. Muri Kenya nukuvuga ngo ni za ministeri twahasanze nizo ziba muri Kenya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Maze gushika ndababwira ngo bene data nje wanje nturutse mu karere ka Bibogobogo. Ndababwira ngo iby'Imana yavugiye muri Sepake, abasepake bose bazabivuge. Ndababwira ngo iby'Imana yavugiye muri Methodist Kabera, nanje ndi umunyakabera na Sepake tuzabivuga. Mbwira abo muri Kadesa ati namwe iby'Imana yavugiye mu Bijombo muzabivuge. Haleluya. Haleluya. Imana y'ijuru ndababwira ngo buri muntu azavuga iwabo. N'ubu njawe kanisa ntuyemo ari bamwe abanyabijombo ntibazi Kabera, ntibazi muri Sepake, ariko nzababwira ngo muzamuvuga iby'Imana yababwiye, nanje nzavuga iby'Imana yavugiye mu misozi ya Bibogobogo no ku Runundu. Haleluya. Haleluya. Kandi n'abantu nkunda cyane n'abera b'Imana nkunda, nkababwira ngo muzamuvuga, nimufatwa muvuga ibyo mu Bijombo. Nanje nizeza ngumwa neza, ndakumbuye nzeza mvuga ibyo ku Runundu, abagore bikoreye za matera bavuye nakazi rimwe bikoreye za matera. Baje ku Runundu abandi bikoreye amafu. Ndababwira iby'Imana yavugiye mu karere ka Bibogobogo bene data. Amen. Ndababwira iby'Imana yavugiye i Kabera.
Amen. ndababwira iby'Imana yambwiriye muri Kenya Mm. kandi inzambwira abantu ngo buri abantu baza bagenda bavuga icyo Imana yagiye ibabwira. Mm. Amasezerano y'Imana yaduhaye bene data mu karere ka Bibogobogo hano hariho abari mu banje ab'Imana yahaye amasezerano bo mu Minembwe no ku Ndondo no mu Rurambo. Amen. Ariko ndababwira iby'Imana yatubwiye mu Bibogobogo. Mm. Iby'Imana izivuga bene data bizabitinda ariko bigasaba kandi bigashoboka. Mm. Icy'Imana yavuze kizagitinda ariko kigashika. Mm. Hari igihe umuntu aza yumva icy'Imana yavuze akavuga ngo ntikirashika ariko reka nkubwire kimwe byatinze ariko birashika. Amen. Ndavuga umunsi wa mbere mu bivumu. Mm. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Ewe Yesu. Imana nababwiye mu majambo ya mbere igihe yavuze hejuru y'abapfakazi. Abapfakazi barahanda ndabaramukije bene data mwe. Mm. Abarahana abandi bayahandi mwumve kuko mbaramukije. Mm. Bari inkora mutima yanje. Amen. Amen. Natwe. Ndabakunda n'Imana irabizi. Asante. Imana izibampera umugisha. Amen. Turawakira. Imana itubwira amajambo iravuga ngo muri uyu muhana w'abivumu ngo bazawubaka ngo bazubaka ikanisa rya mbere ngo ribe rito, ngo bubaka ikanisa rya kabiri ngo ribe ritoya kubera ubwinshi bw'abantu, ngo bubaka ikanisa rya gatatu ngo nibarigeze ikanisa rya gatatu ngo umunsi ngo abantu bose bazahamagagwa baraba kuri uwo musozi ngo benshi bazahamagagwa ngo kandi baciye mu nkota. Imyaka 40 iruzura. Haleluya. Hallelujah. Wumva icy'Imana izivuga kizagitinda ariko kikaba. Wumva icy'Imana iratubwira abantu bariko babungira igisengeti. Igihe turiko dusenga Imana. Haleluya. Hallelujah. Imana iratubwira ubwo buhanuzi buva mu mugabo witwa Feresi w'Abagwera n'ubu ngubu ari mu Rwanda. Turiko dusenga Imana abakecuru bateze amaboko. Haleluya. Hallelujah. Abakecuru barambije mu rubunga saa 9 z'ijoro. Ijwi ry'Imana riramanuka riramubwira ngo abantu ngo baragiye igisengeti. Kuko ubwo amakanisa mu Bibogobogo benshi bariko babunga bagenda igisengeti. Imana iravuga ngo baragenda ariko bazagaruka. Kandi ico gihe bizoba bimeze nabi. Turatura hashira imyaka ngo buke babantu b'igisengeti mwabonye intambara bahuye nabo baragarutse. Ibyo ni ibintu Imana yagiye ivuga. Haleluya. Hallelujah. Imana yagiye itubwira kandi byose bigenda biba. Datagurisha inka abantu bariko bagenda imwoba. Abantu ico gihe bariko bagenda imwoba. Datagurisha inka. Data maze kugurisha inka. Ico gihe araza aratubwira kandi yari umugaturika. Aratubwira ngo abaporo ngo bamuhanuriye ngo baramubwira ngo abantu baragiye imwoba ngo ariko bazagaruka. Data yari umuturika yitwaga umugabo witwa Buzugu. N'ubu yarangije ari umwarimu w'abaturika. Aravuga ngo niko abaporo ngo bavuze ngo none nginka ziwe ngo ntakizigurishije. Ngo buke mbona umuntu araje arambwiye. Turi mu masengesho arambwiye ngo abantu baragiye imwoba ngo ariko bazagaruka ngo kandi tuzabategera ngo hariya kwiporo. Imana baragenda baratura. Birya Imana yavuze bene data ko nakubwira iby'Imana izivuga imurenge kandi byose bizabiba. Amen. Mu bantu bagiye gutega abantu b'imwoba ni jewe Muramzo wagiye kubatega.
harimo mushiki wanje na twavukanaga yaje kurangiriza Uvira niho yaguye mugore w'abanyavyinshi mukabihaye wasenganga Kigimana yavuze kiraba none ngiye kukubwira icimana yatuvuzeho amen nakunze kukubwira nge nakubwira ivy'Imana yagivuga haleluya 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 turiko dusenga Imana n'umugabo w'iwacu witwa Bucici n'amarehemu yararangije yitwaga Mataratara cogiye twari mu butayo bwo mu Magunga Mataratara w'abahiga yararangije wari isawa wa mwene data Mapendo Nyarukundo ubwo twari kumwe n'abapasteri bo mu Bibogobogo Reverendege turiko dusenga Imana yavuga Imana yo mu Bibogobogo ivyo yavuze haleluya haleluya Imana iravuga ngo abantu bavuye mu gihugu cyacu ngo bagiye mu mahanga ngo kandi bazagenda ari benshi ngo ariko nibamara gutura imyaka ngo imyaka bazongera kandi ngo bagaruke mu gihugu cyacu cya gakondo aratubwira ngo nikimenyimenyi mbabwiye ngo ico gihe kizongwa indege izagwa mu Minembwe uko indege twaza ko tuyirangiza hejuru aravuga ngo mu Bibogobogo ngo hazagera imodoka ntihabaga nibarabara aravuga ngo mu Minembwe ngo hazagera imodoka zari inzozi ntabavyumvaga ico gihe hari muri 88 urumva hari kera n'ibintu tutatekerezaga ariko Imana iyo yarizi kuko umugambi uzaba igihe kirashika bene data ibi bihe vyatugezeho tugatekereze ngo uyu ni umugambi w'Imana ico gihe Imana navuga ngo ico gihe ngo abana bacu bazoba barize Imana tuvuga ngo ico gihe ngo abana bacu bazaba ari abasirikari ngo kandi bazaba bavuye mu bihugu byakuri haleluya haleluya ibihugu nizo tutari ko tumenya gusa tukumva ngo ni ibihugu byakure bya mu mahanga Imana iravuga ngo bazagenda ngo kandi bazakora ibikomeye ngo ariko bazagaruka ngo buke turi mu Bibogobogo umugabo witwa Elisha Bucici turagenda tuja gusenga mu gwara go kuri Nyagisozi mu Bibogobogo haleluya haleluya turangije arambwira ngo umva ivy'Imana ivuze ngo mu Minembwe yagiye kuba radio ibi byose vyabaye bene data Imana yari yarabivuze kuba muri aho ngaho n'ubushake bw'Imana yari yarabivuze amen ariko umvikiza kinezeza haleluya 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 ikiza kinezeza ic'Imana yavuze yaravuze ngo bene data baragiye mu mahanga ngo ariko bazagaruka ngo bubake Minembwe haleluya haleluya Kongo ni igihugu cy'agaciro Minembwe yacu Imana yayivuze kuko izubakwa mu buryo bitangaje aya ni amasezerano Imana yavuze kandi kiza kinezeza ngo umugabo azeza kumbura ngo abwire umugore ngo bari ahantu mu mahanga ngo avuge ngo numvishe kuko dukwiriye gutaha haleluya haleluya ngo umugabo navuga iryo jambo ngo umugore wiwe ngo amubwire ngo nanje n'ukuri ngo dukwiriye gutaha muri gakondo yacu haleluya amen igihe kizagera bene data ni mwihangane ari indirimbo zivuga ngo mwihangane
bakundwa mutaruye igifure ngo turi hafi ngo yo kwambuka muri kiriya gihugu nubwo muri ko mubona bimeze kuriya ariko tuzataha muri gakondo nzahagarara kandi hahandi ku gaturiro ndangize Minembwe bene data abantu batageze mu Minembwe haleluya haleluya iyo umuntu avuye mu bibogo bagugibeze ku gaturiro urenze mu koko ukarangiza Minembwe Minembwe ni igihugu tuzabamwo nubwo muri mu mahanga nubwo turi mu mahanga muri Kenya ariko tuzotaha iwacu mu Minembwe reka mumenye ngo turiho ariko dufite iwacu bibogobogo tuzayitaha bibogobogo tuzayibamo nubwo batobiya n'abasana bati bahaguruka muri kiriya gihugu cyacu cy'Umurenge Imana yo mu ijuru yacu izabadutsindira amen mumenye ko tuzotaha iwacu kandi kiza kinezeza nuko buri muntu wese zeza kumbura nka kujya kwinga inka twamungeri baragiye iyo turi ko dusuhura zazitoroka ngo tuje mu biraro iyo kandi dutashe za kandi zitoroka uwo munsi ngo abantu bazakumbura reka ngende nje mu murimo w'Imana ikabera bene data abo turi kumwe mwese mwihangane hari abantu batageze ikabera hari abantu benshi batahataramiye ariko mwihangane kuko ari Imana yahavuze amen haleluya haleluya 9/6 turi ikabera hari mu kwezi kwa kabiri haleluya haleluya umubyeyi Mariyamu araduhamagara tuvuga abantu babibogobogo aravuga ngo nimwitegure igihe kirageze yamahanuzi Imana yababwiye y'umusaza ntavugirwa yahanuye mu muhana w'abivumu amahanuzi arashitse haleluya haleluya aravuga ngo mugende mwitegure umwanya ugiye gushika ubwo hari mu kwezi kwa kabiri bene data abatarabanye nabo mwihangane abanyabijombo bazabanyihanganira bene data we nanjye nkababwira ngo nibavuga yo mu bijombo haleluya amen arambwira ngo wowe pasiteri Muramsa ubwo ngubwo nari umwarimu mwikanisa rya Methodiste nari umuzehe mukuru arambwira ngo uyu muhanda mwicaranye arambwira ngo uyu munyamahoro mwicaranye abapasiteri babiri munyamahoro na pasiteri Muhanda ubwo twari kabera aravuga ngo bagiye kurangiza haleluya haleluya aravuga ngo ariko wowe Muramsa ngo mu ntambara zayibogobogo tuzarangiza haleluya amen aravuga ngo wowe hari icyo ngugikora ndamubwira ngo none kuvuze ngo sindangiza abandi bararangije mbwira ikiri imbere haleluya haleluya arambwira ngo uva nkubwire uzihangane uzokomeza icyo wumvishije uzokomeza aya majambo nabigishije uzokomeza amajambo Revera Kagande yabigishije uzokomeza amajambo Revera Mayuru yabigishije uzokomeza amajambo Revera Gaparasi yabigishije uzokomeza amajambo umubyeyi Mariyamu nababwiye haleluya amen uzokomeza amajambo wumvanye Pasiteri Rugagaza uzokomeza amajambo wumvanye Pasiteri Revera Makombe uzokomeze amajambo wumvanye intwari za Minembwe
haleluya Amen. minebwe we wagiraga intwari harabera bagiye harabera tuzabasanga arambwira ngo umva icyo nkubwira haleluya Amen. aravuga ngo muragiye mu mahanga ngo nimumara gushika mu mahanga ngo muzahura n'ikibazo cy'ikanisa ngo icyo gihe haleluya Hallelujah. ngo hazaba abapasiteri mutigeze mwabona ngo hazasengerwa abapasiteri tutigeze kubona n'amaso yawe mariya ariko abimbwira ikabera ambwiye kuko njyewe nsigaye kandi hari intego icyatumye nsigaza kwari ukugira ngo abapfakazi nzakira abapfakazi babibokoboko Amen. kandi n'Imana yo mu ijuru zimimpera umugisha kandi n'Imana zibimpembera Amen. n'ubu abapfakazi barantunze batuye mu mahanga ntazi Imana zibaheza umugisha Amen. n'abandi bafite abagabo nabo barantunze ntazi iyi Imana ivuze ikintu zigifata Hallelujah. Imana iravuga ngo muri icyo gihe ngo muzahura n'intambara zikomeye iravuga ngo icyo gihe abapasiteri bazoba bariho bene data bashumba turi kumwe nimuhaguruke abera b'Imana mugwaniza intambara turi ugiye guhura nazo z'abashumba basengewe muri Kenya no mu Rwanda no mu Burundi n'ahandi ndavuze Imana yavuga ngo muzahura n'amashumba ngo bazabanza bagwanye bajya basaza bakoreye Imana bajya bose bashaje bafite imyaka 70 ngo 80 ngo abashumba bazasengerwa ngo nibo bambere bazagwanya Imana nitubabarire Imana nitubabarire Amen. ngo bazavuga ngo barya bashumba bambere ngo bagize amategeko ngo akomeye bashumba mwakoreye Imana Mariya aravuga ngo abo bashumba bazabagwanya ariko nzi kuko muri mu bushake bw'Imana aravuga ngo gituma bazabagwanya ngo nuko ngo bazeza bakunda ngo bagushingira abakobwa batandukanye n'abagabo ngo bavuga ngo bijya zari bishaje ibyo ngo nivyo bazabagwanyirizaho ngo bazavuga ngo amategeko y'abasaza bo muri sepake ngo abasaza bo muri kadese ngo abasaza bo muri metodiste abasaza bo mu yandi makanisa ngo barya abasaza ngo bageraga amategeko ngo akomeye ngo ariko twega bashumba basengewe ngo uyu munsi ngo tukwiye korohereza abantu ngo tukabakura muri arya amategeko y'abasaza ba mbere abasaza iyo numvishe basenga musenge abavyeyi musenge turi mu gihe gikomeye Mariya marambwira ngo ivyo bintu ngo muzohaguruke musenge kandi aravuga ngo uzitware uzasenge kandi uzafashe n'abantu mu masengesho ivyo ni ibintu Mariya yatubwiye bene data hano muri Kenya ndi haleluya Amen. haleluya Hallelujah. ndavuga ibihugu bibiri maze kubona muri Kenya ndi turi kumwe n'abashumba bari ahangaha haraba turi mu guhura mu nzira nkababwira ngo se uku mwarasengewe bavuye iwacu haba n'ubukristo ntabwo bagira bavuye mu ibogobogo haba n'ubukristo ntabwo bagira ariko uyu munsi ni umupasiteri kamubwira ngo se wowe utagira n'ubukristo ukikanisa uzoriro zahe banza ugira ubukristo tibakuzi baragusengeye abo nabo mu bibogobogo nzi bivuze mbihagazeho ariko abera b'Imana nimuhaguruke dusengera ikanisa kuko izo ndiko mbona biriko bikorwa hano muri Kenya biteye agahinda hari abapasiteri turi kumwe hano muri Kenya babona ibintu biriko bigenda biba nimba ibibazo biriko biba mu bana bacu batandukana hari abapasiteri benshi babihagazemo aho yobereye umwana ngo amubere umujanama mwiza ariko ntamubere umujanama mwiza aho ariyo wari ukwiye kuba se w'abavyeyi ariko ndashima Imana kuko Imana
igifite abandi bakozi bayo bakiri mu mwanya wayo. Amen. Izo ni iz'Imana iri kuvuga hano muri Kenya. Niyo mpamvu Imana yambaye umutwaro. Buri kwezi irambwira ngo uze ugenda ufashe usengera abana b'abakobwa, usengera abana b'abahungu, usengera benshi batandukanye n'abagabo babo. Hari abana batandukanye n'abagabo babo ariko Imana iravuga ngo nitwarire abo babyeyi. Haleluya. Amen. Icyatumye Imana yasigaje abandi bakarangiza kwari ukugira ngo mfate umukingi mfashe ababyeyi benshi bahuye n'ibibazo. Kandi icyo mbwira abantu babyeyi benshi bagiye bahuye n'ibibazo n'ibindi tukirwa duhura nabyo imbere ni byinshi bene data, ariko mugire dusenga Imana. Ntugase kuwanyu ngo umwana wiwe ngo umugabo yaramwanze. Ntugase kuwanyu ngo umuhungu wiwe yanze umukobwa. Nukuvuga ngo ibiri imbere biteye ubwoba. Nubona uwanyu yagize icyo kibazo uzamufashe gusenga. Natwe niyo nkoni Imana yaduhaye buri kwezi nza ngenda nkabwira Imana, kandi ntabazi abatandukanye n'abagabo, abanza abagore babo, abakobwa bariko bagenda nabi batumvira ababyeyi, abahungu batariko bumvira ba mama wabo, bageraga kuba bapfakazi ho kikaba ikindi gitangaza. Niyo mpamvu buri kwezi nza ngenda kwitwarira abo babyeyi bose ku Mana. Haleluya. Haleluya. Icyatumye Imana insigaza. Kenya baranzi. Ibindi ko mvuga bo muri Kenya bose baranzi. Kandi Imana impeza inzashima Imana. Hari abakecuru bafite imyaka 60 70 baza bakambwira ngo nimba Jane Masayina. Haleluya. Haleluya. Kajana abakecuru bagera ku 10 kababwira ngo bamara gushika bose uko bagiye. Haleluya. Amen. Amen. Bagira iminsi 3 bagaruka bose Imana ikabasubiriza ibyifuzo byabo. Amen. Bakambwira ngo pastor we Imana byose yabisubije. N'ubu ngubu muri iki cyumweru ko ndagenda ko ndajana abandi. Kandi turi imitwaro yacu bene data. Amen. Nuko itura muri Yesu. Amen. Haleluya. Haleluya. Kandi namwe bari mu mahanga mudafite umwanya, tuzabaserukira ntimugire ikibazo. Amen. Haleluya. Haleluya. Hari utabona umwanya akagenda mu kazi bikurikiye n'ibihugu murimo, ariko twebwe abari hano muri kino gihugu cya Kenya, kuko imyaka mfite akazi ka hano akenshi nyine abana baramfasha. Ariko haleluya. Amen. Inzi kuko natwe turiko tubakubitiramo. Amen. Reka vuga ivy'Imana yambwiye kugira ngo ngere ku musozo. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Imana niba Yesu umugisha bene data. Amen. Reka mbabwire ivy'Imana yambwiye ahangaha. Umunsi mw'Imana ndagenda nje Masayina, aho kuri uwo musozi tuzatuja gusengeraho. Irambwira ngo jana abakozi b'ikanisa, ndagenda jana abapasteri, tugiye iminsi 3. Imana iravuga mu bapasteri. Haleluya. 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 Mureke mbabwire bene data, uguhura namwe kuri izi mbuga Imana yari yabivuze. Twari ko dusenga turi iyo Masayina, twari twahuye turi abapasteri barenga 50. Twari twahuye n'abandi banyagihugu bose b'Abakenya, twari benshi. Turangije mbona hariho n'umuvugabutumwa w'umuzungu wari uvuye muri Amerika. Haleluya. Haleluya. Igihe turi mu bashumba benshi twari mu ikanisa bubatse rinini n'abantu bazo basengeramo, byakira habe n'abantu magana hafi n'abandi 1000 bo kwakirwa muri iryo kanisa. Umuzungu twari abantu bagera kuri 200 cyangwa barenga.
umuzungu mbona araje arafashwe araje iyo twari twicaye kandi twari twambaye ibikoti by'imbeho ntako yamenyaga kuko ndi umushumba araza akuraho nari nicaye aranzamukana kuri karutari kuko nje sinzi kingereza bene data sinkizi kabisa niyo mpamvu nyine Imana nanje zangirira neza kazataha muri gakondo hariya mu gihugu cyacu cya Kongo. Haleluya, amen. Umuzungu yari afite umuntu uri gusobanura arambwira ngo uva nkubwire ngo ngiye kuguhuza n'inshuti ngo zituye mu bihugu ngo byinshi ngo kandi ngo utekereze ngo ntawe uzakwakira ngo mfite abona gutegurije. Amen. Haleluya, Haleluya. Nubiza mbwira umugore akavuga ngo shimye Imana kuko amasezerano y'Imana ashitse. Ibi bihugu byose twahuye navyo aho nzakandira inzira hose nzi kuko yeme ndi mukunezerwa kavuga ngo igihugu cyose Imana nzakandira mu inzira sinzi izantuma. Amen. Yose inzavuga ngo Imana izantuma hose nzakigwa. Amen. Kurunundu nzahasanga abo kurunundu nzahasanga umushumba wacu mwene data umuyobozi wacu gata zanyakira n'abandi bazanyakira ninjuma mu bibogobogo nzoba nageze iwanje ninjumiriya nzoba ngeziriya. Imana bene data, haleluya, Haleluya. haleluya, Amen. Imana igenda itubwira amajambo iravuga ngo umva nkubwire. Uwo muzungu amaze kumpanurira ambwira iryo jambo ariko umva ivyo Imana yambwiye. Haleluya, Amen. umunsi umwe maze kuvanayo abakozi irambwira ngo ni injana y'abamama. Haleluya, Amen. haleluya, Haleluya. injana y'abamama kandi baturutse henshi ku misozi bavuye ahantu henshi. Abamama bantegere icyo Imana yavuze. Haleluya, Amen. Imana irambwira ngo ndagenda n'abamama turasenga umunsi wa mbere twara abamama bagera kuri 40. Haleluya, Amen. turasenga umunsi wa kabiri waje kuba nijoro ndaryama kandi nahoraga nereka ukundi ariko ubu ngubu nukuryama n'ivyo Imana yampaye. Haleluya, Amen. ni mu nzozi igihe njyamye nijoro numva ko umuntu ambwira ngo nimpaguruke tugende gushingura kandi bibabwira nabivugiye muri Kenya ahantu henshi kandi nzashima Imana aho mbivuze azahava umusaruro. Haleluya, Amen. irambwira ngo genda muje gushingura. Mbona ko dufata imodoka niyo tugira imodoka izigenda nk'abantu 50 dufata imodoka 8 turagenda iyo tuja gushingura ku marimbi. Ngo tumara gushika ndi uko ko ndarota ngo mbona bazanye imodoka ya ambulance yari nk'umuntu warangije. Muri wa mwanya baravuga ngo reka abantu basezere. Ngo baje gusezera numva kwijwi rituruka hejuru rirambwira ngo abantu bose mbona ko bavuza induru hahandi banje kurira. Numva ko umuntu ambwira ngo bwira bano bantu ngo baceceke. Ngo uyu mumama wera afitemwo mu nda yiwaremwe abana benshi. Ngo none ngo yanze kubabyara ngo yarifungishe ngo ntabyara abana ngo kandi bano bana biwe ngo barimo abana bafite akamaro gakomeye mu gihugu ngo ndetse bazanamukoreramo imirimo. Ngo none bwira abantu bareke kurira nitera hejuru ndagenda ndasenga. Urumva bene izo nzozi n'ibintu bitari bisanzwe. Ndagaruka twirwa dusenga n'abamama ngo haje kuba muri nijoro za nzozi kandi ziragaruka. Umuntu arambwira ngo ningende mbwira abamama ijambo rya mbere ngira ubwoba
ubwoba. Abamama 40 bavuye ahantu hatandukanye, kandi ndi umushumba numva ngize nguruhuha. Nakimana imbabazi ndavuga ngo Mana umbabarire, simvuge no jambo ryo vuga abanjilisti rikavuga abandi, ariko Mana umbabarire. Izo nzozi sino zirotora muri bano bamama. Zakira Imana imbabazi. Ariko ngo haje kuba saa 9 z'umugoroba turasenga. Haleluya, haleluya, turanezerwa. Imana irambwira ngo nimvuga ry'amajambo. Haleluya, haleluya. Icyo Imana yavuze kiba gikomeye bene data. Imana yavuga ngo vuga ya majambo, ngo ndangiza ry'amajambo mbwira bacu ko narose. Haleluya, haleluya. Ndababwira uko narose, ndavuga ngo bene data uvuga Imana yambwiye. Haguruka abagore 5 baravuga ngo pastor uwo nguwo ni twebwe Imana yagutumyeho. Haleluya, haleluya. Abarambwira ngo ni twebwe Imana yagutumyeho, ntugire ubwoba. Barambwira ngo icyo kibazo tuzoshika tukirangiza. Haleluya, haleluya. Barambwira ngo icyo kibazo tuzakirangiza nyuma y'amezi 9. Haleluya, amen. bazaye abana abahungu 5 bose barabafite. Haleluya, haleluya, amen. ubu bafite abahungu 5. Icyo Imana yavuze bene data, hari icyo Imana yahaye ubwoko bwacu, hari icyo Imana yaduhaye ngo tuzabsare. Ntibakagirwe ubwoba bene data. Mwese abo turi kumwe ku rubuga ndumva mwese muzamfasha izo nyigisho, mabwire ngo Imana icyo yavuze. Haleluya, amen. Muzabwira abana batoya hari icyo Imana yavuze, ntibagire ubwoba. Imana yabamuhaye niba yaramuhaye 5 izabatunga. Tugati icyo Imana yatuvuzeho ninde reka. Haleluya, amen. Ninde mu bwoko bwacu bw'abanyamurenge abasaza bari aha ngaha, umugore yabyaraga abakobwa bakavuga ngo uyu mugore ntiyabyaye kera kuri basogokuru, ariko kuri kino kinyejana dufite mwezi Imana icubahiro. Haleluya, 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 amen. hari icyo Imana yadusubirije, yashatse kwiyerekana kugira ngo imare bijya bintu. Sifa kwa Mungu, amina. abo dutuye hano, abo duturanye muri Kenya, abasaza n'abandi bari ahandi, uyu munsi bari ku bakobwa babo. Haleluya, amina. Imana yashatse kugira ngo yigaragaze kuko abantu bose baresha. Sifa kwa Mungu, haleluya. Yashatse kwigaragaza. Ubu ngubu wabyaye umukobwa ni ubu wabyaye umukobwa. Sifa kwa Mungu, amina. Ubu ngubu Imana imuheze icubahiro. Amen. Abasaza ko barasazira ku bakobwa babo, abamama ko barasazira ku bakobwa babo. Imana yashatse kubateturura. Amen. Bene data, ndangije mbabwira ngo izi Imana yavuze abana bacu muzababwira ngo ntibakagira ubwoba. Uzubyara abana 6 ariko uwa 7 akaba ari buzogutunga. Haleluya, haleluya. Umuherezi wawe niwe uzoyobora hari iwacu muri Kongo. Haleluya, amen. Umuherezi wawe uzese uvuga ngo se ngo byagenze gute ngo uyu ni mwene nyanaka. Ntibagira ubwoba bene data. Kandi muri Kenya inzavugira ijambo. Haleluya, haleluya. Aho nivugiye hose abamama baza bampamagara turangije, bakambira ngo dusengere, kandi nkabasengera, nkababwira ngo bihaye Imana, kandi nkababwira ngo mwese muzobyara nk'Abaheburayo. Haleluya, haleluya. uko twatumwe n'Imana, sinatumwe na famiye. Hari icyo Imana yashiye mu muryango intuma gukorera Imana mu bivumu. Ndangije mbabwira bene data iby'Imana yatuvuzeho. Amen. Nzanezezwa gusa nubwo yavuze byinshi.
kurangiza kwanje n'umunsi muzahuruka mu madego. Haleluya. Amen, amen. Kurangiza kwanje nuko abana bacu bazahuruka mu madego. Kurangiza kwanje nuko Imana ivyo yavuze bizaba. Kurangiza nuko indondo yacu izubakwa. Nubwo bimeze kuriya, ariko tuzatarama za Gahororo, tuzatarama za Mirimba, tuzatarama za Gisengeti, tuzatarama za Bibogobogo. Haleluya. Haleluya. Inza nibuka ko Mariyamu yavuze ngo tuzataramira hariya mu mwembe. Sifa kwa Mungu. Asifiwe Yesu. Ababembe batuye hirya no hino n'ubu bari mu gukora igiterane. Haleluya. Amen. Bakakizana ikabera niko Imana yababwiye. Yarababwiye ngo hano muracahataramana na bene so. Kino gitaramo ndikizova hano ikabera. Igiterane ndikizava ikabera. Haleluya. Amen. N'ubu twari ko tuvugana na bene data b'abafurero basigaye iwacu muri Kongo. Bari bafite igiterane mu kwezi kwa karindwi, bari bagifite ikabera. Baravuga ngo Imana yarababwiye ngo iracagarura ngo abantu barahangaha ngo baracahataramira. Ndangije kubwira mwene data Imana cyose yavuze. Ivyo Imana yakuvuzeho. Haleluya. Haleluya. Ivyo Imana yakuvuzeho bindira nturambirwe. Amen. Bizashika. N'abafite bino bibazo by'abana, ihangane. Nubwo urira, nubwo ubabaye, ariko igitondo kimwe uzaseka. Amen. Haleluya. Amen. Igitondo kimwe muzaseka bene data. Hano muri Kenya bari mu kuza bafite abana babiri. Baragiye kwishari. Barananiye abavyeyi bakagenda bagashaka iyo ngiyo. Ariko bari mu kugeza abana babiri, abandi bakageza umwana umwe bakagaruka. Sinakubwira umubari wabo ni benshi cyane kandi bazabaza tukaganira nabo. Haleluya. Haleluya. Bakaza bakambwira ngo pasiteri twarakumvishije ariko turasaba ngo dusengere dore twari twarazimiye. Niba ufite umukwe wawe, haleluya. Amen. Muhaguruke dusengera abakwe bacu. Sifa kwa Mungu. Asifiwe Yesu. Umuntu wese ufite umukwe uri muri Kongo, ufite umukwe muri Kenya, ufite umukwe hanze, haleluya. Haleluya. Ufuka mu musengere. Nanje ko ndagukubitiramwo. Amen. Nanje ko ndabafasha kugira ngo Imana y'ijuru ibaheze cya gitaramo cyo mu Minembwe. Amen. Imana y'ijuru izimwereka igitaramo mama wiwe yataramye. Ngiye gusenga ndangiza bene data. Amen. Mana yo mu Bibogobogo. Asifiwe. Data we watugiriye neza. Uzabumva abavyeyi baraha bafite intimba. Abari muri Kongo, abari mu Burundi, abari muri Tanzania, abari mu Bugande, hari abavyeyi bafite intimba z'abana. Ariko icyo wavuze kizasohoza data wera. Abavyeyi bawe bagukorera ntibakababare. Abavyeyi bawe bagutaramiye ntibakababare. Waduhaye abana bacu kugira ngo batunezeze. Waduhaye abana bacu kugira ngo tuzabashingire neza. Bari mu gushikaho bageze abagabo bakabanga. Ariko uri Imana we. Data we. Yesu we. Reba agahinda k'abavyeyi bafite. Batabare. Data we, kweretse n'abandi barwaye. Bene data twabanye muri iki gitaramo. Bene data twabanye ahangaha. Reba barwaye. Yesu we, abarwayi bari imbere yawe. Ubagirire neza ubatabare. Reba bafite ibibazo. Rafiki